Thu boi ja, a Bible sim seh seh ho chun ahet lou. Ka seipeh ji. Tua, tute ho. Neo a pat a thanopna anei nau hi. Amaho lungthim a kon lou pi chu. Pathen in alungthim uva hetsahna pe chu. Pathen in hetsahna pe hi ti vang a chu. Akai hou ding, asinsah ding hon, ate apui lou le, chu chu mang kit ding. Chapang thanopna chu, ilou thei a mang ji. Eiho kilhitsah jong. Ka pengthah tai ti vang a, iti ham khat na, lunggel hung um ji hi, chuphat le. Thil neocha khat na jong, kihem kipel ji. Pathen in, chihna thepna, damtheina, na pe soh kei u hen lang. Leilam phattheina, bulhingset na pe u hen lang. Chunglam vangbohna chamkimset na pe u hen lang. Leiset chunga mihem khat Pathen in, incheng phatah le, chingthei tah, loupi tah a, asem ho tabang bang, hung hidoh uvin lang. Na nunga jong, Pathen in, itobang genthei hesoh, nu lou pa lou ho, veching dinga, alhendohna ahin. Umpi jing jing in tin. Ahinkho lhum kei a, Pathen cha ahina chun. Pathen in donlou in koi pon ti ti hi kasei nom in. Ahahsa di mong ahi. Natoh kiti jouse ahahsa di mong ahi. Mitheng pol natoh khu phatah a, vetna hile. Anom lai mun khat cha um pon ahi, gentheina keu se. Thi dih dih a hingdoh ji ahi bouvin. Chu khu vetna hile. Eiho natoh pa hi, hichan gei chu ahi lom lom poi ti kasei nom ahi. Genthei hesoh hi kithoh mo, kithoh cheh hi. Missionary a che ho. Genthei kithoh soh kei. Kasei jina, kisei le ma diu ja pa hi tolho hi genthei thoh lou hiu chu. Evangelist ho jong genthei thoh vang uva. Oldom nau chu. Missionary ho momo chu. Atua nana toh tabang bang hi he kati. Pathen ahetna diuva. Kiumpi a, kisei a. Mi khat chu, lha ni lha thum a jong kilalut lou chu. Kiumpi a. Kum khat jou langa hung nom bep loi a um. Achan geija chu hahsa kithoh ji. Evangelist ho chu min pulpit na thu sei uva. Iti di hi ti kichai ta chu. Nang natoh hi, missionary na la a natoh len pen ta hi ti hi kasei nom hi ni. Evangelist ho chu min bu aneh sah hi, an neh tui don sah hi. Missionary ho chu mi a themcha kitep lou chu. Hiche khat nei u ikiti lou pe chu. Eima jong mi ikijol a. Neh thei kineh sah a. Thu seipeh thei chan kiseipeh. Mi vaicha kihi a kihat lou chu. Kum 8 na katohna a. Ison ding mi umlou jeh a chu. A convention hetpehna noiya kiche vang a chu. Eima kikhang hin. Eima kisotna a kona mi ho chu ipi lampi a kipui thei ding ham, ipi kinehsah thei ding ham ti hi kileu jeng ahi ni. A in a sot tah tah i umpi a, chu jou tah le, mi 20, 30 mu phat le, Meeting kol khat kibol a, neh khom kibol a, pastor khat kikou a, hiche a chu lalutna kibol ji. Hitabang thil hahsa chu umlou hi. Mihem khat tahsa damna ding, lhagao hinna ding nakitong. Ol hah ahipon e. Nang bol jong kasei nan, mihem natoh lah lah hahpen natoh ahi. Pathen in idei lhon e tia. Lungneo lou hela, minu kahitai tia, minu pen a napan ding. Johan asei banga chu, chapang khat khangdong nungah khat hijongle chun, chapang kahipouve, hiche kahipouve ti chu um thei lou. Minu mong mong kahi tia, nachate ho lah a chu, anu mong mong anop lou le hithei lou ding tai. Mitheng pol a chena a, la chu kache le, hiche chu kahi, la chu kache le, hiche chu kahi, ati tabanga chu. Alen neo toh nakihou thei ding. Imalam jousea, Pathen songa napan ding. Pathen hatna a chu nakimanchah ding. Pathen hatna le Pathen chihna in nalamkai intin. Natohna chu hung pilhing teitei ding ti, kinem lel lou hela, lunggel nanei ding ti chu kahin tep nom intin. Amen. A Pathen chu imu kha lou a, ama tah toh ikihou kha lou vanga chu, athusim hi isim a hile, mihem khat phatthei boh ding jong chu, amo, mo phatthei boh ding lou kichi o. Pathen lungthim ahin toh kha phat le, phatthei ahin boh ji pu chu lou. Tuni aneo pen khat na kisei le, aneo jong ahipon. Ruth nin vangphatna anei chu kaseisa jong ahitan. Atehpi genthei ding chu a-it behseh jeng a. Ihi ipi eini ti ham, iche tan tah lunghan khum vanga chu. Ama nom dih louva. Nathi thina kathi ding, najan gege na kage ding. Namite kamite hiding, na Pathen ka Pathen hiding. Ahung kipeh lah tah chu, Pathen lungthim ahin toh kha tah chu lou. Tua pat na chu, Ruth dinga chu, amakho a boina um behseh talou chu, ache chena a jong, alungset ding um e kati. Neh le chah holna a alungset ding um ta. Ache anamte dinga jong, hamphatna hung um ta. Ama jong Pathen dei le sah hung hi a, mi deimo pen namte Pathen dei lhen hung chan phat na, Huhhingpu Jesu Christa penna khanggui a, abul a hung pangpeh ahitai kati. Hichu vetna hile, eiho jong Pathen deilou mi kihi jongle, Pathen in tel anei lou ahin. Alungtoh te ho chu koi che koi nam hijongle, Pathen a kipelut ho chu Pathen ama cha dinga alahlut ni ti chu ihe u ahin. Eihon isei u le, Israel te hi Pathen mite hi alungset set jeng ding ti hi mihem lunggel hi chu. Pathen in mi lah a Israel te amuda pen khu, atah amuda pen chu ihe nu. Akisih phat nu le ngaidam pi thu bu hi da. Midang sanga amuda pen chu, alekhabu asim nauva, kaheti tauve, kakhati tauve ta, en ngol a hung tauva, hung kiseh gim phat nu le, agenthei nauva kona ontholna anpe ji ahi bou kati. Ati banga chu eiho jong ikiseh gim phat phat le, themkhat khat na ihin vet jiu. Hebol chu u Pathen in jong. Hitang hitang tan, tuilun banga long jang jonga, dimseh seh na ipi u hi dih lou pi chu. Ahina kham bep bep dinga. Ipi u bu chu. Athu chi dan chu, chi chi jong. Ol cha cha chi jong hilou ma. Ahina ta kituh bep ma chu. Pathen in thil ahin pe jiji ahi bu ni. Niseh a, sun le jan a, alungset neipeh pau hi. Damtheina le tohtheina. Ama toh kiloikhom theina lungthim eipeh pau hi. Tanthih neilou a, ilungsetna pau hi a. Tahsa a dinga neh le chah kiti te ho hi. Aphat phat na eipeh vang uva chu. Ninglhingsetna ahin peh lou ima. Phabep bep ma peh lou u me kati. Imu soh kei u khu. Amite gamthip ma um lau a. Jingkah nilhah neh kham bep diu apeh jiu. Akilou se hon. Nilhah a ding, jingkah a ding tia, akipoh tha vang uva, sun kah jan kah a mona neh lou soh ji. Hiche ho chu, eiho tu khanga, Pathen peh kalval a kilousetna pa chu, panna bei hi ti het theina diuva, thupeh anei e kati. Pathen in phatthei naboh soh kei hen lang. Bible in, chate ho, Pakai a nanu napa thun nungun. Hichu chon dih ahi. Nanu napa jabol un. Leiset chunga nahinkho sotna dingin ti thutep tagom ahi, hiche hi thupeh masa ahi ati banga chu. Napa um tahih jongle, nanu teni hi napa ahi jeng. Nakingaina, nanu le napa ahi jeng. Amani toh phatecha nathukhom jing keiya, napankhom lou le, atong ding, atham ding, asei ding, abol ding, imalam jouse, alampi, Pathen in nagonpeh na a kona, chihna thepna nanpeh na a kona, natoh ding chu jang jang hung pha ding ahi. Atong ding nahi, asei ding nahi. Hiche ho nathahat theina dinga chu, nanu teni lungthim angai e, thahat angai e. Ijeh inem itile, Joshua in gal asatna, alal dih dih jeng phat na, Mosi in gal a panga atenggol adapsah le, hat ji e. Akhut akham phat le, atenggol alhahsuh phat le, galmite hat ji e. Chuphat na mite hon, Aaron thempu aga koulhah uva, akithosah uva. Ani hon ahung kal lhon phat na, Joshua in gal ahin jo ahi ti chu Bible a imu uvin ahi. Chubanga chu mihem khat in bol thei lheh jongle, abol theina chu achanga hat lou ahi. Ching lheh jongle, achanga chu hahsa ahi. Akithopi umlou le hithei lou ahi ti chu ihe uvin. Pathen le nang kikah a kona jong hamphatna, dimsetna pe hen lang, nanu teni le nang kikah jong kihetkhelna umlou helin Pathen in ngailutna nakankhom u hen lang. Amen. Tahsa lam, leiset thil a haotheina napeu hen lang. Amen. Van thil a kipana chamkim nape teitei u hen. Amen. Kati a, Pakai lhacha Reverend Lamkhojang Kipgen keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina nabonchauva phatthei kaboh nahi uvin ahi. Amen. Amen. Tuin taona mang tau te. Henge hepa. Tao, tao te. Hepa, lungset thim Pakai. Inve tan chate hi. Lungset ding le khoto ding, ngailut ding tamtah lah a kona ahithei lou mi tamtah um nalai jin. Kachanu Judy in athilbol hi ama dei le ama chama agon ahipon. Til a pat na nangman hiche tong dinga hi nana gonpeh sa ahi bou ahi. Amen. Hiche hin hepa, nathilgon na chung le nanatoh na chunga hin nangma hung loupin lang. Amen. Kachanu Lily tahsa dam le lhagao hatna pen lang. Amen. Tohdoh theina, boldoh theina, imalam jouse a mipi ho ngailutna chana, mipi ho lunghei theina dinga thuseina lasahna a jong nangman napanhu jing jing a, O Pathen, mihem in min apha ding tah le ihin theina ding iseipeh jongle itahsan lou ahi ni. Hiche ho lah a chu mite hon dammo veise, Pathen helou ho chihna thepna anei uva, adammo hon adamdohna anei theina dinga nakitong ahi ti hi ageldoh thei uva. Chua kona chu katute kachate hung mihtohna ding ahi, ken jong pan hin lang e tia pan alah thei chehna ding uvin, alungthim uva nangma thu naseipeh ding jong kahung taovin ahi. O Pathen, tahsa a um nalai kahiuvin, nalekhabu kavet nau le, tahsa a um nalai nahiu heuvin lang, hesoh genthei te jong hejing uvin, tin nalekhabu a kasimdoh uvin ahi. Chubanga chu hesoh genthei te natoh hi mipi hon jong ahin geldoh uva, lungna chimtah a ahin kithopi theina ding uvin, mipi ho lungsa jong nangman thu nansei a nanatoh ding jeh in jong namin theng loupi kahin thangvah nahi. Amen. Hepa, lungsetna ding Pakai, nangma napan lou le atohdoh jou lou beh ding ahi. Nana gonpeh sa hijongle, imalam jouse a lhahsamna, hinlelna, lungneona anei ding ahi. Kei numei chapang khat kahi bouvin, kei se dinmun katoh ding hi ahahsa e, ahin ti nikho jong um maithei ahi. Aum khah tah jongle, lunggel dailhahna hilouva, kitilkhouna le hatna aneidoh chehna dingin, nangman tilkhou jingin lang, ahatmona, alhuhna a kona nakaithou ding jeh in jong nangma kahin thangvah nahi. Amen. Hingjing ka Pathen, agel atoh ho, in mun lou mun ni hijongle, gam leiset a nanga ahi bouvin. O Pathen, nalekhabu a kamu, mihem in, keiya, keiya, kei gam ahi ti jongle, nang gam ahi jeh chun nangman nalungtoh te ho nape jin ahi. Nalungtoh lou te nanodoh in, nalungtoh te ho nachensah ji ti nalekhabu a kamu uvin ahi. Tabanga chu, hoilai mun hijongle, ama deilhenna hilouva, nangman khonung geiya aphatchomna dinga nadeilhenna mun khat chu nahetsah a, naseipeh a, amuna namsate, haosate, upate ho, gampi gampute ho toh phatecha kihoulhahna anei thei a, nalenggam natoh kipatna ahung umdoh theina dingin, nangman lamkai lam phattheiboh jingin tia kahung tao ahi. Amen. Hepa, lungsetna ding ka Pathen, katute ho hi pasal tenin, paitol a kapan lhon ding ahi tin, tunu in, dahtol a kapan ding ahi tin, Neocha hilai uva, lungthim tha hitobang napeh a, ahin phondoh thei jeh uvin nangma kahin thangvah nahi. Amen. Hitoh kilhon chun, akitepnau hi mansah louva, ahinkho lhum keiya, akichil uva, adot atup u, angaichat ho jouse nangman nasuhbulhit peh a, nangma toh kiguijopna khaovui a hung panna dingin, atahsan nauvin nangma nasuhlhit peh ding jeh jong, namin theng loupi tah kahin thangvah nahi. Amen. Ei Pakai lungset theng hepa, tunu jong, doctor la panna ding ahin, tua kipatna, athip jilna, aban abana, amachal a chihna thepna napeh a, ahung thep teng le, doctor lekha ahin sim a, eiset thu hihen lang, kivaihomna hihen lang, mi jendamna hihen lang, ipi hijongle, na lekhabu a um soh kei ahin, chuche chu phatecha nahin hetthemsah a, mi jen a kitup tah a hung pan a, mi sanga kikhel tah a, chihna napehna chu ahin manchah a, mi damsah theina, bulhingsetna napeh ding jeh in namin theng loupi tah kahin thangvah nahi. Amen. Hingjing ka Pathen, ka tu teni, pasal teni jong, lekha simna ho naphatthei boh un lang, machal napen lang, chihna thepna pen lang, ahung let teng lhon le, theology na ahung lut lhon a, lekha ahin sim lhon a, chua kona na lengna ahin toh lhon na dingin, nangman phatthei boh un lang, anu apa thu a anun lhon a, anu apa jabol lhon a, leiset chunga ahinkho sot lhon dingin, thupeh masapen ahi ti hi ahetdoh thei lhon na dingin, achung lhon a nakhut ngam jing in lang. Tua kipatna, alet gei lhon a jong, mi toh kine lou beh a hinkho mal lhon na dingin, mipha sohdoh sah cheh in lang. Phattheina chamkim hin pen lang. Amen. Gol le pai osah thei hisah teitei in kati a kahung tao ahi. Amen. Hingjing ka Pa deitah Pathen. Anu teniu, kacha teni jong hi, esi pen a pang lhon, nupi pen a pang lhon, chapang pen a pang lhon ahi. Amani jong thahat pen lang. Anu jong meithai kahi bouve ti lunggel asuhmil hel a, khonung chan geija dinga chapang ho vahkhangna dinga lunggel kithopina nasatah aneina dingin thahat pen lang. Anu teni jong imalam jouse a tahsa damna pen, lhagao hatna pen lang, alunggel lhon ho apachom ding cheh lili chunga hi asunlhah lhon a, angaito le atoh atham nau hi molso a um a, mi jouse hetthem theina tah a hung dindoh a, mi jouse kipana ding, mi jouse thanopna ding, lungthim tha nahin peh a, tohdoh theina tha nahin peh a, ahu ding le akithopi ding mi hausa tamtah um ahi. Hiche ho jouse lungthim a nahin toh a, akithopi uva, ngaichat ho jouse nasuhbulhit peh ding jeh in thangvahna sangpen kahin pe nahi Pa. Chupeh sang themcha jongle nalenggam a dingin manchah pha soh hen lang. Kachanu Lily a ding ahin, anu teni a ding ahin, katute ho thum a ding ahin, phattheina hin pen lang. Hiche maicham chunga hin katute ho, kachate ho hin lolhinna le kipana anei uva, na min loupi kiphondohna asoh jing theina dingin, hiche maicham hi nangman phattheina nahin boh a, nahin sanpeh uva, naleng gam a natong hattah penna dingin, nakhut a kahin lhahna thangvah le choina nangma kahin peh a, achungnung pen ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Amen. Now,